Tere õhtus, sõbrad! On kolmapäev, 13. september, TV3 eetris, Tallinna uudised. Suurõppuse Krevexi fookus on evakuatsioonil, mis nõuab nii riigiasutuste, kohalike omavalitsuste kui ka elanike koostööd ja panust. Eesmärk olla kriisiks valmis paremini. Valgus kõnnib festival toob sügispimedusse valgust ja värve. Olen kindel, et see nii elava koori, valguse ja muud installatsioonide koos mõjul tuleb selline sünergia, et see, mille üle me kaebame, et see sügiskaamos saab selle võrra tunduvalt kergemalt läbi elatud. 28. ja 29. septembril toimub Muuga sadama piirkonnas suurõppus Krevex, mille käigus simuleeritakse kütuserongide kokkupõrge koos plahvatuse ja tulekahjuga. Suurõppuse märksõnaks on seekord ulatuslik evakuatsioon, mis nõuab nii riigiasutuste, kohalike omavalitsuste kui ka elanike koostööd ja panust. Õppusega pannakse proovile erinevate ametkondade võime lahendada üleriigilist hädaolukorda ja harjutatakse omavahelist koostööd. Õppus kestab järjest 36 tundi. 28 toimub nii-öelda ulatuslik evakuatsioon. Sellega kaasnevalt võimalik evakuatsioonikohtade ümbruses on liiklus häiritud ja ümber suunatud võimalusel Kesklinnas. Lasnamäel pigem ja osa ka võib-olla Põhja-Tallinnas. Ja eks siis meie õppuse eesmärk ongi vaadata tänast olukorda ja testida, kuidas suur õnnetuse ajal või kriiside ajal me suudame liikuda tänases keskkonnas. Oma oskused saavad proovile panna peaaegu kõik riigiameti asutused ning päästeamet, politsei ja piirivalveamet ning sotsiaalministeerium koos allasutustega. Omavalitsustest osalevad Saue, Maardu, Jõelähtme, Viimsi ja Tallinn. Nendes piirkondades on siis näha 28. kuupäeval evakueeritute liikumist. Muuga sadama piirkonnas on õppus suletud territooriumil, Muuga aedlinna piirkonnas on näha siis ka rollimängijad, kes liiguvad avalikus ruumis kollaste vestidega. Liiklustame ja piirkonnas ei sulge õppus ajaks. Häiresignaale hea tuulekorral võib kuulda, aga taust on selles, et ohuala jääb Muuga piirkonda ja sinna me paneme ajutised sireenid püsti, kus me testime sireenid rakendust. Võib-olla Pirita linna osa inimesed ja Viimsi omad kuulevad, aga kindlasti mitte Nõmme omad, et sinna ma sireenid välja ei kosta. Krevex õppuse märksõna on kriisikommunikatsioon, ehk kuidas tulla toime suuremahulise kriisi ohjamisega, kuidas hallata ja jagada infot nii, et kõik oleks ühtses infoväljas ja ei tekiks paanikat. 40 Ukraina tervishoiu töötajat on Tallinnas täiendkoolitusel. Eesti kolleegid nõustavad Ukraina eri piirkondadest saabunud psühholooge, kuidas anda psühholoogilist esmaabi ning mis on vaimse tervise füsioteraapia. 40 Ukraina meditsiinitöötajale korraldati pidulik vastuvõtt Tallinna raekojas. Põhjus, miks nad on Eestis, on Ida-Tallinna Keskhaigla ja Põhja-Eesti Regionaalhaigla poolt korraldatud täiend õppus, mille tähelepanu keskpunktis on sõja dramaatilistes oludes vägagi habras vaimne tervis. Pärši vraženja je nadzvičajno pozitiivni, tomu što taka malenka kraina s takim velikim sercem vi pomagajate робити, потрібно надавати психологічну реабілітацію не тільки військовим, потрібно надавати сім'ям, жінкам, медикам, які і всьому населенню України, дітям. Õppustel käiakse läbi teemad nagu psühholoogilise esmaabi osutamise õpetamine ja amputatsiooni ja rehabilitatsiooni järgne psühholoogiline abi. On täiesti selge, et Eesti ja Ukraina on täiesti ebaproportsionaalsetes mõõtmetes üksteise suhtes ja ainuke, kuidas me mõelda saame, on, et teeme siis seda, mida me saame. Igast piisast lõpuks koosneb meri. Sinna on vaja kogu maailma abi. Samamoodi nagu sõjalist abi, rahalist abi, materiaalset abi. Samamoodi on vaja ka siis seda erialast abi. Tallinn nagu ka kogu Eesti on järjepidevalt Ukrainat abistanud ning abilinnapea Bettina Peškina loodab, et sellise kohtumisi saab tulevikus olema veel. Tallinn on saatnud Ukrainasse kiirabiautusid, busse, humanitaarabi, rahalist abi ja me jätkame selle abiga. Kalevi keskstaadionile rajatakse kunstiteos mälestamaks meie rahvuskultuuri legendi Ullo Toomi. See on olnud pikalt tema endise õpilase ja tantsupedagoogi Ilma Adamsoni unistus, mis nüüd saab ka teoks.
Aasta tagasi rahvatantsu suurkuju Ullo Toomi 120. sünni aastapäeval sõlmisid Tallinna linn ja mitmed rahvatantsu ning spordiseltsid kokkuleppe rajada Tallinnasse Ullo Toomi mälestusmärk. Homme Ullo Toomi 121. sünni aastapäeval kuulutab Tallinn välja mälestusmärgi idee konkurssi. Algusest peale on seda ideed vedanud Ullo Toomi endine õpilane Ilma Adamson. Õpetajana? Oi kui nõudlik! No nii nõudlik, et ega tema tunnis keegi küll laiselda ei saanud ega jalgu lohistada. Ja mis temal kõige rohkem mind on innustanud, sõnade ja tegude ühtsus. See äratas väga suurt respekti, austust, lugupidamist. See, mida ta ütles, seda ta kinnitas tegudega ja vastupidi. Ullo Toomi mälestusmärgi asukohaks on valitud üldtantsupidude toimumiskoht Kalevi keskstaadion. Mälestusmärgi idee konkurssil osalejatelt oodatakse kaandeid, mis võtavad arvesse nii Ullo Toomi isikud kui ka tema panust rahvatantsu edendamisesse. Aga no tegelikult see peaks olema mitte ainult mälestusmärk, see peaks olema selline eriline koht, mis tuletaks meelde, aga ka tekitaks emotsioone. Legend väärikat lähinemist ja suhtumist. Mälestusmärgi idee konkursi auhinnafond on 24 000 eurot. Ideid on võimalik esitada kuni 14. detsembrini. Tallinna linnavalitsus esitas linnavolikogule Tallinna eelarvestrateegia aastateks 2024-2027, milles on prioriteetse valdkonnana hariduse rahastamine. Järgnevatel aastatel jätkatakse lasteaedade ja koolide õpikeskkonna uuendamisega. Lisaks Vestholmi gümnaasiumi, Tallinna reaalkooli ja Hiiu kooli juurdeehitusele hakatakse projekteerima Kivimäe põhikooli ja Kalamaja põhikooli juurdeehitust ning Nõmme põhikooli. Täiendavalt on eelarvestrateegiasse lisatud ka kolme uue põhikooli rajamine Haabersti pikaliiva asumisse, Lasnamäele ja Põhja-Tallinnasse. Samuti plaanib Tallinn rajada 5 uut lasteaeda. Aga homsest tuleb juurde valgust ja sära üha pikenevatesse pealinna õhtutesse. Iga-aastane festival Valgus kõnnib on seekord kolmepäevane. Korraldajad usuvad, et nii võimas valgusmäng peletab isegi sügispimedusegi. Kadrieru pargi korraldatud iga sügisese rahva poolt armastatud sündmuse Valgus kõnnib tänavuseks läbivaks teemaks on pimeduse värvid. Pidustused saavad alguse homme õhtul Tallinna nuurimas pargis Tondirabas, mis nii nagu nimigi ütleb on veidi müstiline, kuna roheala pole üleni valgustatud. Seega mõjuvad sealsed tuleetteasted publikule üllatavalt. Ühel poolt me toome sinna rulluisutajad. See on ju väga hea näide sellest, et see rulluisu õpetamise väljak on ju Tondiraba pargis, seal on imeline rada. Ja vaatame, kuidas need rulluisutajad siis selle tuleja värviga siis seal hakkama saavad. Reedel kõnnib Valgus vanalinnas. Teiste sündmuste seas etendavad Eesti tuleartistid Taani kuninga Aias efektse valgusmängudega põimitud legendi. Meil on vanalinna jaoks spetsiaalselt mõeldud Taani kuninga lugu, kuna meie etendus toimub Taani kuninga Aias ja see lugu iga aasta jätkub. Et see aasta on Taani kuningas korraldab vastuvõttu enda juures. Te olete nii palju aastaid teinud, et kuidas rahvale see üritus siis peale läheb või kogu see tuleshow? Noh, tullakse perekondadega, lastega, filmitakse ja ma ütleksin veel seda, et inimesed ei jäta tulemata ja vaatamata isegi siis, kui nagu eelmine aasta oli vihm, oli korralik vihm. Ja ikka inimesed seisid ja ootasid ja jäid vaatama lõpuni välja. Kadriorus saab Valgusfestivali näha spetsiaalselt selleks sündmuseks Tiit Kikase loodud etendust koos valgusshowga Luige Tiigil. Valgusinstallatsioon on Lossi seinal ning erakordset taevast pargi kohal. Valguskõnni festivali sündmuste kavaga saab tutvuda Kadrioru pargi kodulehel. See, mille üle me kaebame, et see sügis kaamos saab selle võrra tunduvalt kergemalt läbi elatud. Tallinna looma- ja köögivilja peenrad toidavad oma saagiga ära looma- ja elanikud. Aasta-aastalt on köögivilja aeda suurendatud ning ühtlasi on suurenenud ka saak, mida sealt saadakse. Tänavu on köögivilja aed andnud loomadele juba tonni kabatšokke ja sama palju kapsast. Et looma- ja köögivilju üldse kasvatama hakkas,
oli kahe asjaolu süü. Kõigepealt elasid loomaaias raagritsikad, kes söövad vaarikalehti. Nende jaoks kasvatati suvel paar rida vaarikaid. Siis tuli aga Kopli ametikool koostööga aednike praktikakohtade tarbeks. Nüüd ongi aed juba 3500 ruutmeetri suurune. Meie nendega külvame, pikkeerime, kasvatame taimet ette, istutame, rohime, kastame, korjame saaki, hooldame taimi, nii et igasuguseid töötame. Abrezaju uusiki kumniki. Praegu siis lõikame marjapõõsaid, võtame vanemad oksad ära ja mis siis mastu maad nagu kasvavad. Juba kolmandat aastat teeb loomaaed nii nimetatud kõrvitsa kogumise kampaaniat. Selle käigus oodatakse elanikelt köögi ja puuvilju, õunu, porgandeid, kaalikaid, peeti ning kõrvitsaid. Nad ei tohi olla pehkinud, õunad ei tohi näiteks olla laigulised, et nad peavad olema ka inimesele söödavad. Me saame neid päris mitu kuud loomadele toita. Küll aga kordab loomaaed üle ammu tuntud tõe. Külastaja ise ei tohi loomi sööta. Hiljaaegu juhtus õnnetus kaameliga, kes külastaja söödetud õuntest sai kõhuhäda ja vajab nüüd ravi. Täna õhtul kell 7 astub Alexela kontserdimajas lavale maailmaklassi jazzipianist Holger Marjamaa. See on kunagi see imelapse suurim kontsert, mis Eestis eales toimunud on. Käisime koha peal vaatamas, kuidas kontsertiks ka valmistutakse. Viimased 8 aastat on Tallinnast pärit maailmaklassi jazzpianist Holger Marjamaa elanud New Yorgis. Tuuritatud on nii Ameerika Ühendriikides, Euroopas kui ka Aasias. Esimesed suurkontsertid Eestis annab muusikaga tänavu septembris. Jaapan on väga eriline, New Yorkis on alati väga eriline mängida, aga kodupubliik enda inimestele mängida, see on kuidagi... Ma ei oska seda sõnadesse panna, vaid muusikaga väljendada, kui õnnelikuks see mind teeb. Mängime nii oma muusikat kui ka jazzi standardeid ja võib-olla paariga kuulsemat lugu. Meil on siis arrangeeringud tehtud. Ainult Alexelas on mul ka Hammond Orel laval. 13. septembril toimub kontsert Alexela kontserdimajas, 14. septembril Tartu Vanemuise kontserdimajas ja 16. septembril Narva Vabal laval. Marjamaa astub lavale oma armastatud trioga. Kontserdite erikülaline on Ameerika säravaim saksofonist Chad Lefkowitz Brown, kes on ühtlasi ka Holgeri parim sõber. Yes, we are best friends and he's also my favorite pianist in the world. I love his playing so much. His musicality is so limitless. He really makes the piano sing in a way that is so unique and so I always love performing with him. Holgeri tee muusikalise hariduseni algas 6-aastaselt, mil ta alustas õpinguid Tallinna muusikakeskoolis. 2016. aastal lõpetas ta Manhattani muusikakooli jazz-klaveri erialal. Holger on hetkel ainus eestlane, kes on valitud Yamaha klaverite esindusartistiks. Nädala teises pooles õhusooja maksimumid üle 20 kraadi ei tõuse. Milliseks kujuneb ilmaga Tallinnas, kohe saame selgust. Eeloleval ööl on pilves ilm, sajab vihma ja on äikese oht ning sadu on ajuti tugev. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Homme päeval pilvisus hõreneb, puhub põhjatuul 5-10, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhusooja on 15-17 kraadi. Reede öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub loode ja põhjatuul 2-7 meetrit sekundis. Sooja on 7-9 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-16 kraadi. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada vähest vihma. Sooja on 8-10 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, puhub edela- ja läänetuul 3-8, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 17-19 kraadi. Head sõbrad, see oli kolmapäev, 13. september Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!